Oputtara je jolo martu kontos ya lagu di pinukan oputtara berjolo takas dohi tatong manghuto di syapudi asasi semula ni suku-suku mulani hatai pesejani marhata-hata nama duku mahami raja ni asai pasor aku nawata nomor 2 debata matong di anak dohut paru maimuna anak dohut boru tujuluan nyari asam longan asahur batua cupak mata Rasaha bega nong pinasaha muna Tuhan raja ni pargos simuna abo yang kita bersisukunan Oputtara je jolo martu kontos ya lagu di pinukan oputtara berjolo takas dohi tatong manghuto di syapudi asasi semula ni suku-suku mulani hatai pesejani marhata-hata nama duku mahami raja ni pargos simuna di pasahata muna song gajuk nagong nama risihon nakurat tiar ringgi sitio suara dohot miak saguri-guri dia malaklak na dia maunok na dia mahatana dia manidok na ima saat ni hata di hamun raja di surna Mauliati kami dalam orang samang pada kami. Dison di bagai katikyo di nama patatami. Buat senang itu kamu buah-buahana amang pada kami. Tiga-tiga di solat-solat kau amang pada kami. Dia bimakuk menahoras di hamuna raja di suhut nami ia babuan ni gajuk na pinasahat muna tu hami paggabi ang parhorasan do asa takas mo jumur ba takas mo juakola takas mahamu na maduma takas mahamu ng pamora si takas di panggabi ang parhorasan ay takas mahamu amang berbuwa Mauliati kami dalam orang amang pada kami. Di bagai katikyo na madang masuk-masuk perbagasan yang pernah doon parmanang isa taong dikriya. At dorang sa humulay namin hobat ko na sa tahun namin. Ang nisora yung muningan lima o gumbulon magsakpak yan ang namin sa sorry ng aming gumbulon na ang guwapala niya sebelum masuk ke bagasan. Amin awal-awalan sorry ng nawasula-buru terlubog yung gumbulon. Naik rohan namin yan paringkantangan dalam marsisukat kami na malaman ginawa gula-gulu. So kani masih taktas sekaliamo ang paninamin. Dia bemangku menahoras di hamu suhut nami ia buah-buah ni gajuk tong pinagsahak muna habetu hami ia nong manjalo pasu persaripeo do hape anak dohot parumay muna siap bagas ni joron itu hatta takas do itu ngadi durhok kamu nanak hingan nasida lau manjalo pasu-pasu perbugasong siap joron itu hatta marhitin aposonay sayang dia matong raja ni suhut nami di pasu-pasu Tuhan ta debata di anak dohon paru mayang muna sisada tortor nasida sisada urdot sisada pangolia asa songon silote duluk na marsi jauh-jauhan bolo tong adong atong dinasida akan humurang di joluan nyari tinggam manasida marsi jujuan asay pasor ako namata nomor 2 debata matong di anak dohon paru mayang muna anak dohon boru tujuluan nyari asam longan na sa urbatua cupang matok sa manirok ni na tua-tua gajang magulong nito mumarbangi-bangi ng batua takas matok na sida sidanjang umur jala sahat matok na sida sahat tuna sa urbatua asain nilang nangka matong tawo bayan ng paridiat tudia gatong anak dohok parumay muna mga laka sa itusima napotan at kaparsaulia saat matong sulu sa matubot yan na duk saha anot di galar hamuna adat duk di jalo hamu adat sekula hula muna sahat mahamu nang tupar horasan semua ni masa ni hatas yang kami na malo muna asa dulu hujujur hami jogondang amang asa baru tanong masuk tu bagasat sa buhay hamu marpagidua muliate
di hamusuhut nami Roma sahala buru tison majalo borastir. Ya, begitu.